Bienvenidos a mi canal de YouTube Jocelyn Delgado Oficial. Te invito a que prestes mucha atención a este video donde se va a estar hablando del río Éufrates y también de los 4 ángeles caídos que dice el libro de Apocalipsis que están allí encarcelados. Antes de eso te invito a suscribirte al canal y activar la campana de notificaciones para que te lleguen todos estos videos que te ayudarán a entender mucho más la palabra de Dios y los últimos acontecimientos. Si ya estás listo, entonces empecemos. ¿Sabías que esta profecía bíblica está sucediendo delante de tus ojos? Y lo extraño es que nadie está hablando de eso. En Apocalipsis se habla del río Éufrates, en el Oriente Medio. Dice que en los últimos días, antes de que Dios destruya la tierra, este gran río se secará. Actualmente así se ve el río y literalmente se está secando. Pero eso no es todo, aún hay más. La Biblia dice que encadenó a 4 ángeles caídos y que luego los encarceló en el gran río Éufrates. Y de acuerdo con la línea del tiempo de la Biblia, los 4 ángeles caídos serán liberados para matar a la tercera parte de la humanidad cuando el río esté totalmente seco. El río Éufrates está casi seco. Jesús viene pronto. Tal como lo predijo el libro del Apocalipsis, el río Éufrates se secó, pero tras él salieron a la luz los túneles de Babilonia. Lo más sorprendente de este video son los sonidos que empezaron a escuchar los exploradores, que quedaron aterrorizados ante el ruido de cadenas y rugidos. Tal como menciona la Biblia también, que hay ángeles encarcelados ahí, que cuando sean soltados habrá gran muerte para la humanidad. Te voy a pedir que preste mucha atención a los sonidos de cadenas y rugidos que podemos escuchar en este video. Escucha. Qué terror. Esta parte es terrible. Dios santo. Se escuchan ruidos de cadena. Terrible. El hombre señala la cavidad de donde supuestamente salen estos sonidos. Me sorprenden más los ruidos de cadenas, ¿no? Poné la mano para ver si se siente la vibración del sonido. ¿Sentís las cadenas? Se escuchan como cadenas. Me gustaría saber en los comentarios cuál es tu opinión. ¿Será este un video armado o ciertamente se escuchan los sonidos de los ángeles caídos encarcelados, como dice la Biblia?